Ici TV. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 188 deg sensla n Rwu Taḍsa. Nessaram-awen ad tesɛeddim tiswiɛin igerrzen did-neɣ, ad tekksem lxiq, ad tekksem f ulawen-nwen. Ur tettut ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked l'abonnement ijdiden i d-inernan ɣur-neɣ mazal ur ttekkan ara. Mebla ma ttuɣ ad cekkreɣ, ad rreɣ tajmilt i kra wi llan did-neɣ deg mi nebda alammi d ass-a, s lehdur lɛali i ɣ-d-ttarun deg les commentaires, rnun-iyi-d azgen ameqqran n lkuraj s wacu i ttkemmileɣ. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tnecreḥt, ɣer tseḍsayin. Ad tebduɣ deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ɛumar Bucaker deg temdint n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ɛumar. Inna-k yella yiwen meskin d nniya kan akka deg taddart, ceyyɛen-t ṣṣbeḥ ad yawi ccṭeb i lmal. Ccṭeb yeɛni ayen ara yečč lmal, d tigwa neɣ d iferr n ccjer. Inɛeṭṭel mačči d kra. Igmi yeffeɣ ṣṣbeḥ ur d-innejmaɛ qrib d lmeɣreb. Axxam-nsen imir ṛwan aqelleb fell-as, si yiɣil n bu yiɣil s wamek i d-iwlalef ɣer lmeɣreb. Nnan-as: "D acu i k-iǧǧan mi d tura? Atan tqellqeḍ-aɣ." Inna-yasen: "Rju d abu, tfehmet-iyi." Inna-yas: "Wellah ar gmi wwḍeɣ nekk i d tukksa n ccṭeb, ɛelleɣ-d aqettun annect n leɛǧeb ur s-zmireɣ ara ad t-id-ddmeɣ. Terra-yi tmara ǧǧiɣ winna, ɛawdeɣ-d aqettun nnaṭnin s wadda d ameẓyan, d axfifan imi zemreɣ ad ddmeɣ." Taseḍsayt nnaṭnin n gma-tneɣ Ɛumar, inna-k teḍra n tidet, inna-k yella yiwen wergaz yesɛa taḥanut, inna-k meskin yeɛni ur iɣri ara. D acu kan, iḥseb iman-is d lfahem, irra iman-is issen kra yellan, ur issin acemma. Inna-k yiwen wass, neqqim nekk did-s deg tḥanut, kra n teswiɛt kan akka yerna-d ɣur-neɣ yiwen d aselmad n tefransist nessen-it. Neqqim akk nettqeṣṣir lwaḥi. Iɛedda yenna-yaɣ-d uselmad-ayi n tefransist, inna-k: "Awa, ad ken-iniɣ, iyyaw ad d-nawi les devinettes." S tefransist lmeɛna-ines timseɛraq, bac ad ssedhun iman-nsen yeɛni ad d-awin lweqt. Iɛedda issawel-d bab n tḥanut-nni, yerra-yas-d, inna-yas: "Mettfiḥel ad tecqum ad tawim ansa nnaṭnin. Sɛiɣ da ɣur-i, znuzayeɣ-tent." Nekni imir nettaḍ-tt-id, nenna-yas: "D acu-tt tayi teznuzaḍ?" Inna-k: "Yak d tin ittɛeddilen akken i cclaḍa." Meskin ittɣil d la vinaigrette. Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Ɛumar Bucaker seg Bgayet, inna-k llan sin d imdukal d imeɛmacen. Ameɛmac s teqbaylit d win ixuṣṣen deg usekkud, ur isekked ara akken iqwem, d acu kan ur idderɣel ara maḍi, isekked akka acemma kan. Ihi, deg sin did-sen, kul ass ad ttemkuntrin, wa ass iqqar i wa d nekk i isekkden axir-ik. Lammi d yiwen wass, yiwen deg-sen isxelṭ-as tiḥerci, iruḥ ɣer uqehwaǧi yemsefham did-s. Nniɣ-as: "Nniɣ-ak ay ameddakel, azekka atan ad nemṭawal, ad nemxaṭar nekk d umeddakel-iw aniwa i yeẓẓaren i isekkden axir n wayeḍ." Nniɣ-as: "Xersum azekka ṣṣbeḥ, sers-d taqerɛet n limunad f ukuntwar, rnu sers tissegnit f tqerɛet-nni." Inna-yas-d uqehwaǧi, inna-yas: "Meɛna i txellṣeḍ?" Inna-yas: "Ad k-xellṣeɣ." Armi d azekka-ya, mlalen-d sin imeɛmacen-ayini deg ubrid, qublen-d lqahwa. Inṭeq uḥric-nni, inna-yas i umeddakel-is, aderɣal-nni nnaṭnin. Inna-yas: "Amek ihi, zeɛma tsekkeḍ, teẓẓareḍ axir-iw?" Irra-yas-d, inna-yas: "Bien sûr, ɛeddaɣ-k deg usekkud." Irra-yas-d uḥric-nni, inna-yas: "Aha, traṭi leqbala neɣ d acu ara teẓreḍ?" Irra-yas-d umeddakel-is, inna-yas: "D lqahwa i d-ittbinen, d kra akka lɣaci teddun." Issawel-d uḥric-nni, inna-yas: "Awah, ɛeddaɣ-k, nekk i yeẓẓaren axir-ik." Inna-yas: "Win amek akka?" Inna-yas: "Nekk i ẓẓareɣ d lqahwa, zdaxel-is irgazen ttessen, ittbin-iyi-d daɣen ukuntwar tersa fell-as tqerɛet n limunad, taqerɛet-nni tersa fell-as tessegnit." Igzem-as awal wayeḍ, inna-yas: "Ba, ba, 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 wayi d lekdeb ɛinani, amek ara tẓeḍ tissegnit deg-s ɣer dihinna?" Irra-yas-d umeddakel-is, igull-as-d, inna-yas: "Aḥeqq Rebbi ar ẓriɣ-tt-id d tissegnit." Wayeḍ igguma ad yamen, inna-yas: "Aya ad s-nlaɛi i ḥedd ittwalin isekkden akken iqwem ad t-nesteqsi ad nẓer." Akken kan i d-iɛedda zdat-sen yiwen d amsebrid isekked akken iqwem, ḥebsen-t-id ad t-steqsin. Inna-yas win irran akken iman-is d uḥric, inna-yas: "Suref-iyi kan a gma ɛziz ad k-d-steqsiɣ, bɣiɣ ad ɣ-tiniḍ d acu i k-d-ittbinen deg wemmaṭ-akin i ubrid qbala-nneɣ." Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "D lqahwa." Iɛawed isteqsa-t-id, inna-yas: "Xaṭi, bɣiɣ ad yi-tiniḍ d acu i teẓriḍ zdaxel lqahwa-nni." Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Amek ara d-ẓreɣ d acu yellan zdaxel lqahwa-nni, nettat ladɣa tbelleɛ?" Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tseḍsayin n gma-tneɣ Lḥusin seg taddart Ayt Yeḥya Musa, deg Derɛ Lmizan, Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Lḥusin. Tamezwarut, inna-k yiwen wergaz inehher-d takerrust, iɣṣeb, ixdem l'accident s laman-nwen. Tezger-d yiwet n temɣart abrid, iwet-itt temmut menṭeq. Xersum mi d-wwḍen la police, beḥten-tt, nnan-as: "Ayɣer akka, iwacu yeɛni ur s-teṣṣuniḍ ara, tilaq twexxer f ubrid?" Irra-yasen-d, inna-yas: "Wellah ar griɣ-d akka deg lbal-iw nwiɣ ad s-ṣṣuniɣ, meɛna ur bɣiɣ ara ad tt-sdehceɣ." Taseḍsayt tis snat, Inna-yak yiwet n tikkelt xedmen akka timsizzelt gar imcac akk n ddunit, aniwa amcic ara tt-irebḥen. Imi tfuk temsizzelt-nni, lkerrus-nni, menhi tt-iwwin? D amcic n Ṣṣumal. I lɣaci iqqim yewhem, ur tt-iqbil ara akk wallaɣ-nsen tayi. Qqaren-as amek akka i tt-iwwi umcic n Ṣṣumal, netta imdanen-nsen lluẓen, ctaqen aɣrum. Xelli icetkan ɛeddan xedmen l'enquête, beynen-d imir ɣer taggara belli aziɣ wayi mačči d amcic, aziɣ d izem aɣilas n tmurt n Ṣṣumal i ikuɛcen, yuɣal d amcic. Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Lḥusin, inna-k yiwen d amuṭin yusa-d ɣer sbiṭar, yerwa imeṭṭawen, yerwa leɛyaḍ, iqerḥ-it uɛebbuṭ-is. Iqqar-as: "A yemma aɛebbuṭ-iw, aɛebbuṭ-iw, ttwaqerḥeɣ, ad mmteɣ, ttxil-twen ṣwanit-iyi, bɣiɣ ad rnuɣ ula 10 iseggasen, wah." Isɛedda-t yiwen ṭṭbib ad iẓer d acu i t-yuɣen, ibda yesteqsay-it. Inna-yas: "Tettesseḍ ddexxan?" Inna-yas: "Ur ttesseɣ ara." Inna-yas: "Tettesseḍ ccrab?" Inna-yas: "Ur ttesseɣ ara deg leɛmer-iw." Inna-yas: "Lkif, tettkeyyifeḍ?" Inna-yas: "Jamais, ur d-ikkir fell-as baba d jeddi." Inna-yas: "Tettḥibbiḍ akka zzhu, aḥewwes, timeɣriwin?" Inna-yas: "Ttḥibbiɣ lehna kan deg uxxam-iw kan." Inna-yas: "Ɣur-k dderya?" Inna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Inna-yas: "Taẓallit, tettẓallaḍ?" Inna-yas: "Ur ttẓallaɣ ara." "I lxedma, txeddmeḍ?" Inna-yas: "Wellah ma xeddmeɣ a yemma, d acumur." Inna-yas ṭṭbib-nni, inna-yas: "Ihi acu mi tessutureḍ ad tidireḍ 10 iseggasen nnaṭnin?" Ihi ayetma, d tiyi d tiseḍsayin i ɣ-d-tceyyɛem deg Lmisanǧer, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Kunwi daɣen ayetma yessetma i ɣ-d-iṭṭafaren deg la chaîne-nneɣ, ma tesɛim tiseḍsayin illan ṭṭrant n tidet, d tijdidin ur d-ɛeddant ara, yerna sseḍsayent, ceyyɛem-aɣ-tent-id deg Lmisanǧer, ad tent-id-nesɛeddi, ad slen akk waytmaten-nwen Leqbayel, Tiqbayliyin, anda ma llan, akken ma llan. Ma d tura ad d-uɣaleɣ ɣer tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekkini, ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ad tent-id-teṭṭfemt. Inna-k yiwen wergaz yuɣal s axxam akken s leḥzen s userxu. Mi s-teldi tmeṭṭut-is tawwurt, teẓra-t akken, tenna-yas: "D acu i k-yuɣen?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "Tamɣart-nni tewweḍ leɛfu n Rebbi, ilaq ad nali ɣer tmurt tura yakan." Tɛedda txezzer ɣur-s, tenna-yas: "Is akka yakan ara ruḥeɣ?" Tenna-yas: "Lɛali fell-i, ad qejjment imir zi yessetma-k d lxalat n taddart-ik, tin i ssneɣ, tin ur ssineɣ. A wellah, ḥaca ma trujaḍ-iyi-d. Ad dewceɣ, ad ruḥeɣ ɣer tekwafurt ay ttmecceḍ, ad lseɣ taqendurt akka tacebḥant, ad nruḥ imir ma tebɣiḍ." Tenna-yas: "Aha, d ṛṛay-im." Iruja-tt imir tdewwec, truḥ ɣer tekwafurt, tesbeɣ-as-d acekkuḥ-is, tmecceḍ-as-t-id, teḥreq-s-d akkit, tuɣal-d ɣer uxxam daɣen textar-d taqendurt lɛali, tenna-yas: "Aya tura." Tenna-yas: "Aḥeqqa ttuɣ, semmeḥ-iyi, ur k-d-nniɣ ara ad ken-iṣebber Rebbi." Ixẓer-itt-id akka, inna-yas: "Yemma sslama-s." Tenna-yas: "D yemma-m i yemmuten, mačči d yemma." Tin imir tɛeyyeḍ, tenna-yas: "Yah, akka, iwumi ur yi-d-tessefhmeḍ ara deg tazwara?" Tekker imir tesxerb acekkuḥ-is, tessared lmakiyaj-is, tbeddel taqendurt, telsa-d kan akka menwala, tenna-yas: "Ɣiwel, awi-yi tura yakan axxam baba." Irra-yas-d urgaz-is, tenna-yas: "Umbeɛd akka yakan ara ruḥeɣ? A jmaɛ liman ula d nekki alamma ccfeɣ, ruḥeɣ ukwafur ad d-seṭṭleɣ, lsiɣ-d akustim lɛali s wamek ara nruḥ. Ṣafi d yemma-m axir yemma." Yiwet n tmeṭṭut teqqim akken nettat d urgaz-is ttmeslayen, tɛedda testeqsa-t-id. Tenna-yas: "Ḥeqqa ay argaz, lukan ad mmteɣ, amek ara k-teḍru?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "Lukan ad temmteḍ ay yeffeɣ leɛqel." Terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Yeɛni ad tɛawdeḍ zzwaǧ deffir-i?" Tenna-yas: "Yak nniɣ-am-d ay yeffeɣ leɛqel. Amehbul izmer ad ixdem kullec." Dima deg tseḍsayin n les couples, irgazen akked lxalat izewjen, nek yiwet n tmeṭṭut, argaz-is d avitrinaire, d ṭṭbib n lmal, tessawel-as deg lpurṭabl. Tenna-yas: "A Lbacir, ttxil-k, kra n ssaɛa kan akka, atan ad tas yemma, ad tawi tamcict d tamuṭint tesseḍ, teddirunji-yaɣ nezzeh. Wwet-as tissinit n ssem ara tt-inɣen, ad tertiḥ, nekni daɣen ad nethenna deg-s." Yerra-yas-d urgaz-is. Tenna-yas: "Umbeɛd i temcict-nni, tessen abrid ad tuɣal ɣer uxxam iman-is?" Nek f les pseudos, f ismawen i ssexdamen akken tura medden deg Facebook, wa ad isemmi iman-is winna akkenni, wayi ad Asirem, wayi Tilelli, wayi Tiziri, netta mačči d isem-is. Iɛawed akka yiwen, inna-yas yiwet n tikkelt tewweḍ-iyi-d l'invitation deg Facebook, bab-is isemmi iman-is Asnufes-iw aneggaru. Inna-yas din din supprimiɣ-t, ur t-qbileɣ ara. Isteqsa-t-id umeddakel-is, inna-yas: "Ayɣer, iwacu ur teqbileḍ ara?" Yerra-yas-d umezwar-nni, inna-yas: "A yemma, ugadeɣ ad qebleɣ, ad issufeɣ ṛṛuḥ deg la page-iw." Wayeḍ daɣen izzuzer-d tawlaft, issufeɣ-d tteswira deg Facebook. Deg les commentaires-nni yufa-d isem n yiwet n teqcict tsemmi iman-is tin akken i d-yuɣalen deg lǧennet. Ikumunti-yas-d, inna-yas: "Wellah ar bɣiɣ ad kem-d-steqsiɣ a weltma, d acu i kem-d-irran deg lǧennet?" Iɛawed-d yiwen ilemẓi, inna-yas yiwet n tikkelt jidda ruḥent-as 50 000 deg uxxam. Inna-yas kra ad tɛeddi zdat-i ad tettsemmiɛ s lemɛun ɣur-i. As-teqqar tamurt-agi i tt-ixlan d imawlan-is. Nniɣ-ak yiwet n tikkelt, ikɛeb d yizem d weɣyul bɣan ad xedmen lpruji lwaḥi deg tlata. D acu kan, ilaq alma wwin-d l'autorisation deg la direction. Netta ladɣa ulac d acu i iweɛren deg lpruji annect n l'autorisation bac ad tt-id-tawiḍ. Qqimen imir nnejmaɛen ttemcawaren wagar-asen. Inṭeq ikɛeb, inna-yas: "D nekk ara iruḥen ad d-awiɣ l'autorisation. Ma la gguman ad tt-id-fken, tessnem-iyi nekk d bu tḥilat, ssneɣ amek ara n-kellxeɣ." Iruḥ yuɣal-d akken d ilem, ur d-iqeṭṭa ara ccɣel-is, ur s-d-fkin ara l'autorisation. Issawel-d yizem. Inna-yas: "Ay aytma, ccɣel-ayini yeḥwaǧ lǧehd d lhiba. Ṣṣifat-a yellan tezyi. Ad ruḥeɣ nekk ad teẓrem ur d-qqileɣ ara s l'autorisation." Ur iɛeṭṭel ara kan yuɣal-d daɣen akken d ilem, ur d-iqeṭṭa ara ccɣel-is, ur s-d-fkin ara l'autorisation. Tura d nnuba weɣyul, iruḥ. Ur iɛeṭṭel ara kan yuɣal-d, iwwi-d did-s l'autorisation. Widak-nni qqimen wehmen sbajjwen. Nnan-as: "Amek akka ay aɣyul? Nekkni weɛṣen-tt fell-aneɣ, gguman ad ɣ-tt-id-fken, kečč ur tɛeṭṭleḍ ara xedmen-ak-tt-id tewwiḍ-tt-id did-k. Sefhem-aɣ-d tura amek akka-yi?" Irra-yasen-d weɣyul. Nni-as: "A ziɣ uma d kunwi d iɛeggunen. Nni-as mi wwḍeɣ ɣer din ufiɣ azgen ameqqran seg-sen akk n terbaɛt-iw." Atta i d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, ssarameɣ ad ɣ-d-tinim deg les commentaires anita taseḍsayt i wen-iɛejben akter n tiyaḍ. Mebla ma ttuɣ ad ken-d-smektiɣ, ur ɣ-ttcuḥḥut ara f les j'aime, les commentaires, d upartaji, d merci, d l'abonnement ijdiden i mazal ur ttekkan ara. S wakka ara yettɛellem kan lkuraj i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-a i wen-d-rennuɣ ad ken-d-seḍseɣ. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna. Ici.